Вашкала удмурт батыръёсты син азе пуктоно ке, соос ӵапак туннэ куное кадь вал дыр. Инкуазез шӧдӥсесь, сям-йылолъёсты утисесь, ӝот-ӝот но кышкатэк асьсэлэсь малпанъёссэс верасесь. Туннэ куное Геннадий Сидоров. Ӟечбуресь, Геннадий Евгеньевич. Ӟечбуресь. Мон программа кутсконын шуи, вот, вашкала батыръёсты син азе пуктоно ке, вот со Геннадий Евгеньевич Сидоровез син азе пуктоно дыр. Тӥ асьтэдыз удмурт батырен шӧдӥськоды-а? Мыным озьы шуисез трос гинэ шедьыло но, зэмзэ верано ке, кергес потӥсько мон. Ну, батыр мон понна со ведь, удмурт калык понна со азьветлӥсь, Инмар сётын вал, музъем вылын Инмар нуллӥсь, ас ӧраз валаса, ужзэ, азьпал улонэз валаса нуэ вал. Ну, мон сыӵе статуслэсь, малы ке шуоно, кергес потӥсько. Ну, тау верамдылы. Мон юнме шорысь ӧй вера ук, тӥляд гуртты туж узыр историен. Мон тодӥсько, тӥ асьтэос но тунсыкъяськиськоды историен. Но тӥляд со ужды но, ужды но отысь ик потэм бере. Озьы Тукля гурт. Туж обидно ӧй вал-а, куке тодӥды, синтэм бызӧра шуо вал шуыса отын улӥсьёсты? Ну, кызьы тодӥм, со тани куинь классэз, начальной школаез ми быдтӥм гуртамы, со быдӟа сяна школа ӧй вал соку. Собере ньылетӥ классэ мынӥм Пӧршурын дышетскыны, 5 километра висмы, витиськем, пытсам пӧршуръёс милемды озьы синтэм бызӧра шуо вылэм. Ну, мынам кӧты ӝож ик вал со, пичи дырысен мынам со кӧт ӝожы весь улӥз, малы синтэм бызӧра, малы со синтэм бызӧра, но собере пӧртэм версиосын, пӧртэм со версиосын пумиськылыса, одӥгъёсыз шуо, вот, пичи укноос вал, да, мукетъёсыз шуо вал, син висёнэн висё вал, озьы ведь, ну, собере ведь гуртъёс ваньмыз сыӵеесь вал. Син висёнэн висизы ваньзы ик ӵошен. Укнооссы котькинлэн но пичиесь вал. Ну, собере мон уже созэ но, тазэ но чакласа, малпаса, быдэ вуэм бӧрсьы малпасько, синтэм бызӧра дыр мукет ласяньгес со шуэмын. Со сяльгес христианской служительёслэсь потӥз дыр, мон малы ке шуоно, язычество туж кема возиськиз, удмурт вӧсь возисьёсмы вал со. Пӧртэм историосыз вал, соосты судить но карылӥзы, кин со вӧсез утьыны вырылӥзы, да, и собере милям, ми дорозь вуиз сыӵе одӥгез версия тоже, граждан ож дыръя удмурт вӧсь утисез, кереметь вӧсь вал милям отын нюкмы, сыӵе кыдёкын ик ӧвӧл милям коркалэсь вал, ми отчы кышкемаськомгес вал, шурдӥськом вал ветлыны. Трос мар кылэмын пичимаз ке но. Вот со вӧсь утисез но ошиллям. Отын паськыт ваёз сыӵе, бадӟым мугорос сыӵе кыз будэ вал. Отчы со кыз вылэ. Ну и собере солэсь, со пал дуннеысь потамзэ, тӧдьы дӥсен, лунь кадь тӧдьы дӥсен потамзэ одӥг гинэ адямиез верал я. И мон сое пичи дырысен, малы ке но весь со кылиз йырам. Тӥляд со чеберез адӟонды, быгатонлыкты, зарникъёсты со атайдылэсь, кудӥз столяр, песятайдылэсь, кудӥз вал, кудӥз ужаз кебитын. Кытысь со, яке со асьтэлэн? Со, кызьы шуом, ну, ваньмыз бичаськиз дыр, малы ке но, шуом, дядяе но пичи дырысен монэ столяркаезлэсь усьтонзэ мыным гинэ сётэ вал, хотя мон азьын кык вал пиос. Ну, мон сизьым нылпи пӧлысь самой шоро-куспоез. Вот, покчи вынылы но уг сётъяськы вал, вот, пичи дырысен мон тодӥсько, ну, йыртэмасько но вал, инструментсэ но тӥясько вал, но йӧтэ вал мыным. Но тӥни озьы, но пуэз мон яратӥ, малы ке пичи дырысен со мынам, мон со шелеп вылын кыллисько ке вал, пичиме ке поттэ вал со, киям инструмент но уг шеды вал, ай, кыӵе мон, уг кутыны уг быгатӥськы вал. Шелепен шудэмъёсме, мон соос буёлъёссэ тылшоры карылыса, чеберезлы весь паймыса улӥсько вал. Садикысен тодко вал, лач лушкемак палэнкыса, яратӥсько вал кылльыны музъем вылын но инбам шоры учкыса, со пилемъёслэсь пӧртэм образъёсты адӟылыса. Ну, адӟытонъёс мынам садикысен ик кылдыло вал ини. Со прихожийын пичи гинэ садикмы вал ай. Отын котьку но суредъёс ошисько вал. Ал вылазы пуктыса нянька суредато вал пӧртэм журналъёсысь тусбуйёсты пуктылӥсько вал тӥни озьы. А ньылетӥ классын мон осознанно уже сочинение гожтӥ, художник одно ик луэме потэ шуыса. И сое последний звонокын, берпуметӥ звонокын лыдӟизы мыным, вот, линейкаен вань школа азьын, и отын мынам одӥг кылы шонертэм гожтэмын вал, аквалер гожтэмын вал, а акварель шуыса мон кытчы тодӥсько, кылэм вань-а. Озьы ик лыдӟизы но, мон мупыр вияно кадь луи, горд луи отын. Вот совершенно, ну, туннэ нуналлы мон шуысал, мон тани таӵе художник, мар, мынам со мечтае. Вот сыӵе озьы ик улӥсько, малы ке шуоно, солэн пумыз, йылыз ӧвӧл кадь со малпанлэн, и котьку но малпаськод сое волятыны, волятыны луэ. Вот тани ньылетӥ классын малпады художник луоды шуыса, суредась луоды. Шонер. И одӥг пол но ӧд воштэ малпандэс. Вот кызьы ик мынӥды, мынӥды. Вал, вал сое воштон мылкыды вал, малы ке шуоно, тани быдэ вукод, это переходный возраст шуом сое, ӟуч сямен. Укмысэтӥ классысен военкоматэ ветлыны кутски, офицер луэме потӥз, бадӟым братэ, агае шоры учкыса, со отпуске я побывке бертэ ке вал, вань нылъёс со котыртӥ гызыръясько вал ук но. А сыӵе уже ныл котыръёс, нылъёс шоры учкылон мылкыд уже ӝутске вал ини, ага, офицер луэм потыны кутскиз, вот сыӵе. Собере меме солы чагиськиз, агайлы, со ик пе озьы малпа кариськыны, со отпуске бертылыса мыным разгон сётӥз. Тон пе одно ик суредась луыны кулэ. Весь кӧня тодко суредаса улӥд, давай эн пе вошты, одӥг офицерен семьяысь тырмоз. Асьмеос ваньмы пе пӧртэмлыкозь луим ке, озьы умойгес луоз. Ну, анай-атае но чида вал со суредаськеме, малы ке шуоно, нырысетӥ вӧё-буёлъёс киям шедизы, мон уг тодӥськы ук, маин соин суралъяны, разбавить карыны. Бензинъёсын кутски ведь, коркан шокан ук луо вал, вот. Эскерез ке, пидаръёс кылдӥзы. Ну, чидало вал, куаретӥзы потэ ке но вал, вот. Дядяе краснодеревщике мыныны косэ вал весь. А мон же уг тодӥськы вал, со краснодеревщик, со одно ик художник но, вот художник со писпу, писпуэз валан ласянь, писпуэн ужан ласянь но. Вот, и сэре али малпасько но, со шӧдэ вылэм, пу вылын ужан луонлыкме шӧдэ вылэм сое. А мон пуэн ужаны ведь кутски домремесьыл усьтэм, кылдытэм бӧрсьы, шуом гинэ. Малы ке шуоно, кинэ ке котыре бинялтоно, мар ке тон ачид дышыны кулэ. Худграфез мон быдтӥ живопись амалэн. И мон малпасько вал, живописез одно ик нуо но нуо. Кыӵе ке мукет удысэ пырисько шуса гинэ малпалля. А сэре тӥни домремесьыл, мон домремесьылэз усьтыса, асме усьтӥ. Вот тӥни озьы луиз. Ну, живопись со мынам йырысьтым уг кошкы, сюлмысьтым уг кошкы, мон соин дыр шеде ке, одно ик вырисько но, соин расписаться кариськисько ке, мукет удыс борды куткем уг поты ни. Со сыӵе тонкой, чувствительной уж, и соин раз пыриськод ке, отысь потыны туж секыт ини. Соин гинэ вырем потэ, и гуртысь ужанал ке, мукетыз но, собере ведь али мынам секыт уж со, музей-мастерской пуктӥсько бере, ас поннамы со секытгес, и секыт уж бӧрсьы кисточка кие кутэм угось. Вот. Тырен капчигес шонаськыны, отын кораськид, пу скульптура борды кутскид, нош кораськид. Так что со огкадьгес. Мынам семьяды сярысь шуэме потэ на вал. Тӥ сизьым кузя бере, тӥ туж шулдыр луиды дыр. Мон лачмытгес вал, мон ас поннамгес улыны яратӥсько вал, малы ке шуоно, сыӵе вал мон, кызьы ас дуннеям улӥсько вал. Дунне шоры мынам пичи дырысен-а, мар-а, аспӧртэмлыко учконэ вал. Вирсэртэмъяськыны дыр ӧй вал, малы ке шуоно, меме вазь кылиз палпыт, со али уже валаськом, сахарный диабетез соку ведь, со валатэк вандылӥзы, вандылӥзы, вакчиятӥзы пыдзэ, пыдзэсыз дорысь. И вазь калека, инвалид кылиз. Солы секыт вал ӝутыны, сизьым нылпиез но ӝутӥз. А дядяе, ну, кызьы шуом, улон сыӵе валанзы гурт калыклэн, столярной ужъёс пӧртэм со ужъёс сёто вал, куронъёссы вал калыклэн: я корка пуктыны, я наличник, я кыӵе ке мебель, но вот 100 граммен вал отын валютаез, и ӵемысь со юонэ кошке вал. Соин ик милемлы шедиз котькуд ласянь но, уж ласянь но, вот. Ну, мынам ӧвӧл кӧт ӝоже дядялы, малы ке шуоно, со ке луысал, ми ӧй луысал но, ужаны дышетӥзы, мон трос малы солэсь дыши. Тямысэтӥ классэ мон бугро чупыса ветлӥ ини соин, тырен шуна шуыса. Соин, так что, номыр уродэн малпанэ ик мынам ӧвӧл со сярысь, мон тау гинэ шуэм потэ меме дядялы. Нош тӥ куке университетэз быдтӥды, УдГУ-эз быдтӥды, ӧй вал-а малпанды, вот тани Ижевске кылёно, кыӵе ке но бадӟым городэ кошконо? Ӧй вал. Корка пуктыны кутски мон университетын дышетскыкум ук, кышнояськем маке мон дышетски бере. Со 91-тӥ арысен мон фундамент залить тӥни кутскиз. Монэ академие но келямзы, Удмуртскиен ас кадры куать адями келяло ке вал, монэ отчы быръемын вал одӥгез соос пӧлысь. Но мон мылкыд ӧй кары, малы ке шуоно, корка, шуко, пуктӥсько ини. Уг быгаты кышное кык пиналэн, ачим очно мон, шуко, секыт. Ну, гуртлэсь палэн кеме потысал ке, мон малпаськытэк мынысал дыр. Тӥляд сыӵе чебер ужды вань. Со Тукля выжылэн воршудэз Ӟазег, а? Ӟазеглэн дурез, озьы. Сыӵе чебер со ужды. Ну, со сярысь мон туж кема малпаськи, кытысь медам тодны, кыӵе ке но ведь солэн вал аслаз дорез, кытысь, кытысь. Пӧртэм гуртъёсы ми котькуд ар ведь потаськом ужмыя, исследовательской этнографической ужъёсын. Со улын милям ужмы пыкиське. Со шухты-барахты, мар мылыд потэ, сое ум лэсьтӥське ук. Нырысьсэ мон заметкаез шедьтӥ Ӟазегмы сярысь Атамановлэн книгаысьтыз. Мон со туж сыӵе лыдтӥ, вот, Томской университетысь 1881-тӥ аре Кузнецов улэ, тодосчи ми пала, Мултанын со куалаысь шедьтэ пу Ӟазегез, и тӥни солэн предположениез кылдэм, тани та Тукля воршудлэн тотэмез шуыса. А собере Альберт Алексеевич бичалъяз вал со 17-тӥ, 18-тӥ аре медам, тодосчи юртын, та воршудъёсъя калыкъёс, тодосчиос но вуылӥзы, и Марий Элысь вуылӥз вал тоже пинал егит тодосчи Кузнецов, ним-тулзэ вунэтӥ. Мон воршудэ сярысь верай, Мариысь Кузнецов юа: а тӥ пе тодӥськоды-а историзэ со, кыӵе историез азьпал луиз, со Дендордылэн? Мон шуко, уг. Кузнецов, шуко, скорее всего, сое коллекцияз кутӥз дыр вал, шуко, солэсь трос уг тодӥськы, кытчы со пыриз. А пе со коллекциысьтыз со ышем, и кыӵе ке но пе, кыӵе ке но вань сыӵе версия, что со вуэмын Париже. Ума, шуко мон, кудаз ке но пе музейын. Таре Париже одно вуоно. Таре ма вань, таре сыӵе мынам мылкыд. Улэпскын адӟысал ке мон сое, мон. Отын малы, отын ведь со Дендор, сомында аръёс куспын кӧня информация отын кыскемын со. Асьмеос туж ӵаляк палэнкиськом вужезлэсь. Со умойтэм сям, вужзэ тӥяны уг яра выльзэ лэсьтытэк. Асьмелэн соин ик ӵемысь политикъёслэсь но, кузёослэсь но кылӥсько, выль государство пе лэсьтӥськом. Ма со государство кӧня ар улэ ини, кӧня калык быръылӥз ини, сое утьылыса, и весь выль государство, граждан ож дыръя, революция быръизы, но озьы уг яра. Но али воштӥськонъёс витё, валасько мон, кибашлы юртъёсты но. Со вӧсь тема шуыса валасько. Со вӧсь тема, мон соин ик тани та каллен со темаез ик вераны кутски, малы ке шуоно, асьмелэн ини вужзэ тӥяны туж ӵаляк яратӥськом. А со вуж но ӧвӧл. 30 ар куд-огезлы кылдоз тани национальный центрлы, 92-тӥ кадь усьтӥськиз со, 30 котыре луэ ини, да? Милям кылем арын 25 официально усьтӥськеммы бӧрсьы 25 тырмиз. Но ведь 25 ар куспын сомында лэсьтэмын. Туж трос лэсьтэмын, пӧртэм сэрегъёсы бадӟым Россиялэн государствоен вуылэмын, адӟытонъёсын вуылэмын озьы ик ужъёсмы Финляндиын но. Мон лыдӟи, где-то 20 государстволэсь тросгес милям тӥни со музей Туклялэн пусэныз, басьтэмын, вот сыӵе ужъёсмы кошкылэмын. Ну, тани та учыр со туж умойтэм, малы ке шуоно, кукеез тӥяло сямезлы, и собере чужезлы но тӧдьызлы, и собере малпало на, ӧтиське кыӵе ке чипы поттыны. Со озьы уг лу. Мон та пумысен трос пол вералля, и со нокинлы но умой ӧвӧл, и экономика но тани та вылын со уз тупатскы, и сое, ну, тазьы лыдъяськом ке, дак экономикалы со номыр уг сёты. Культуралэн со уксё нырысетӥ планын со ӧвӧл луыны кулэ. Отын мукет дивидендъёсыз, солэн стратегиез мукет, духовное развитие общества, шуом, ӟуч сямен. Лулчеберетэз толлозэ, туннэ нуналлы выжетыса, ӵуказе нуналлы вуттыны кулэ. Вот со герӟетэз ыштыны ӧвӧл кулэ. Асьмеос со герӟетъёсты ыштӥськом, асьмеос таркаськыны кутскиськом. Традициез уксёен вузаны уг лу. Со бадӟымгес, со Инмарез ум быгатӥське вузаны асьмеос, осконэз ум быгатӥське вузаны. Вот, а со ваньмыз герӟаськемын ведь со традициосын, милям со ужъёсмы даурысь даурез вуэм ужъёсты эскерыса ми туэ нуналлы пыӵатыны выриськом. Татын туж валаны кулэ эсэпсэ. Бизнес но культура со пӧртэм ӧръёсыз. Соосты ваче уг лу карыны кызьы но. Тӥледыз кылзӥськиськод, туж жаль. Туж жаль, Узей-Тукляысь, ну вот тӥляд Узей-Тукляысь кибашлы юртты со одӥгез кужмоез. Одӥгез кужмоез. И отын мар тӥ лэсьтӥськоды, со котькудӥз эксклюзив шуыны луэ. Ну ведь ми тани киужъёс сяна ведь ми сое пӧртэм удмурт соосты проектъёс кылдытӥськом. Тукля выл, гуждор, бувыльдон но пӧртэм, со калыкез сайкатыны выриськом, мар пумысен. Соос мед берыктозы асьсэ выжыязы, культуразэс, лулчеберетсэс валаны. Кызьы ке но берыктыны соосты кулэ. Сыӵе задача луыны кулэ культураын. Ас кылызлэсь медам керпот. Ас музъем вылаз улэ, со керпотэ ас кылызлэсь, ас удмуртлыкезлэсь. Мынам сыӵе, мынам армиын но кличкае вал удмурт. Мыным со чик кӧты ӝож уг луы вал. Малы шуизы бон удмурт? А вал озьы, ми карантин бӧрсьы ротае шедим, куинь кузя удмуртъёс вуим на, куиньнамы ик Чыжгордэсь. Кытысь пе тӥ сыӵе красноголовикъёс но? Удмуртъёс шуком. Собере куиньнадэс но удмурт шуизы-а? Монэ, мон самой сыӵе, шуом, а мар-а. Шаплыез-а, мар-а вал. Тӥни озьы, собере ог вакытэ жестокий но удмурт шуыны кутскизы. Ну, отын ведь со, кызьы шуом. Ӧй жугылы мон. Мынам жугиськон сяма ӧй вал. Ну, мон гиряосын трос турко вал, ну, вань нюръяса, куасалъям вань трос. Одӥг, кызьы шуом, старикез вӧсь кари вал но. Мон молодой ведь, уг яра. Со бӧрдӥз. А сое адӟизы, тодӥзы, сое тыризы эшъёсыз. Молодой тонэ вормиз шуса. Со бӧрсьы мыным сыӵе жестокий удмурт но ним сётӥзы но, мыным яраз со. Ну, нокин но уг дӥсьты ни вал со бӧрсьы борды пырыны. Вот, не озьы. О, зэм но удмурт батыр. Ултӥяны астэ сётыны уг яра. Мынам таӵе юан ещё кылиз на. Университетэ пырон азьын тӥ кышнояськемын вал ни? Тӥ бер пыриды, яке тӥ вазь кышнояськиды? Мон ӧй шуысал бер но, вазь но, малы ке шуоно, сыӵе луонлыкъёс кылдӥзы мынам кузпалы, ну, кузпалы ӧй вал, нылаше, мон сое кык ар пиям нуллӥ, ась кисам нуллӥ, яратыса, солэсь письмоос, сыӵе гинэ гожтэтъёссэ басьтӥсько вал, самой дуноез вал со, солэн гожтэтъёсыз. Мон тулыс бертӥ ке, дак сӥзьыл ми тӥни кузпалъяським. Ещё возьмаз бере ыштона, и кызьы озьы. Тӥни озьы Надеждаен ми кышнояським, собере мон школа бӧрсьыгес, школа бӧрсьы ик мон поступать тӥ но, одӥг балл ӧй тырмыты. Художественной школа асьсэ ӧй вал гуртъёсын, кызьы вот со, вот, и собере мыным кышное пумит ноку но ӧй вал, 87-тӥ арысен, тӥни дышетӥсье вал Василий Алексеевич Крепанов, кудӥз монэ эриктэм косӥз. Мын, шуэ, кык нунал ортчыса уже экзаменъёс кутӥсько, да? А монэ художник-оформителем клубын ужасько бере, Саник доры ыстӥзы, массовый выход, пе, куро прессовать карыны, мон одо это кабанъёс, зуродъёс лэсьтыны. Мон Саник доры бертӥсько, и контора пыртӥ мон но, мынам но контора сюрес вылтӥ Василий Алексеевич отын. Мон сое медам адӟы вал шуса гинэ кызьы ке кошкисько вал, котыртысагес, но со шуэ: «Лык ай, лык татчы». Мон шуисько: «Чырткем, Василий Алексеевич». Вот тӥни со монэ: «Давай, — шуэ, — ӵуказе луыса экзаменъёсыд кутӥсько, туннэ медосмотрез ортчиськод, мынӥськод, и всё». И собере главный экономист солы шуэ, а мон доры вуэ, мон шуисько, шуэ, чальгес бызьыса, Саник доры, калык пе тӥни уроботыд тонэ возьма ини. Мар карыны? Василий Алексеевич шуэ: «Тӥни тынад пе быдэс уроботыр калыкед, Саникен серпасъяськыны быгатӥсез. Таиз пе кисточкаен мед серпасъяськоз. Солэн пе талантэз вань, солы одно дышетсконо». Тӥни озьы мон сюрес кузя мынон тӥям Саника кутоно, больницае шыртоно. В общем, мон мынӥ больницае районной, медосмотрез час куспын ортчи, чаляк-чаляк бызьыса сямен. И шыртӥ университетэ, сдать документъёсме, и озьы экзаменъёсты пыри, ньыль пырт ваньзэ ортчыса, ньыль оценкаен, ну, тӥни озьы капчи киысьтыз Василий Алексеевич. А нош кузпалды? Вот вуоно кышноды номыр но лэсьтыны ӧз быгатысал ке, тӥ сое ӧд яратысалды дыр, шуса валасько мон. О, со шумприч кадь вал. Кызьы сое яратысал дыр. Ма, ми соин одӥг кадесь дыр. Сямъёсмыя пурӟыны кык-мар быгатӥськом, яратыны ӵош писэйёс кадь быгатӥськом. В общем, солэн адӟонэз вал, кызьы шуом, кузпалъяськем бӧрсями, суредъёсме адӟе ке вал, куд-ог дыръя сыӵе шедьтэ вал вераны, и малпаськод вал, шонер вера. Солэн Инмарен чеберлыкез, шедёнлыкез вал. И мон сое тӥни куддыръя ремесёлъёс кылдытӥ, нырысь сое ик кутӥ, куиськон станок сьӧры пуктӥ, куиськы, шуко. Нырысьсэ пе адӟисько, тон мар-а, серем кариськод-а, мар-а, мон шуко, дышод. Одӥгез, шуко, валтӥсез луод Удмуртиын ещё, озьы ик со луиз. Мон тӥни собере институт искусствоез быдтӥз со, тоже озьы ик. Нылмы вӧзамы ужам, ми туж шумпотӥськом, со выль ӧр чылкак усьтӥз куиськон искусствоен, дӥсьёс, куэм дӥсьёс, быдэсак куэм дӥсьёс, и довольно смелый со. Мон таре мумиз сьӧраз уиське, нылыз сьӧры. Вот тӥни озьы ужаськом. Геннадий Евгеньевич, тӥляд сомында данъясь тӥледыз нимъёсты. Тӥ сӥё-дано, культура удысысь сӥё-дано ужась. Тӥ калык художник, тӥ премия признаниен пусъемын, тӥ кун премилэн лауреатэз, тӥ ёросысьтыды кун мурт. Тазьы, ну, серекъяны быгатӥськоды бере, соин ик юало. Тазьы каремды уг поты-а, кыӵе мон молодец шуыса? Уг. Мон куд-ог дыръя керпотко, мон вунэтылӥсько, вообще, кыӵе тӥляд званиеды, мар, абдрасько вераны. Уг малпаськы мон со сярысь, а куд-ог дыръя, даже вот со серметаса возе мон, шуом, кызьы шуом. Со монэ уг бурдъя, со монэ сермета, со мыным зӥбет кадь куд-ог дыръя луэ, малы ке шуоно, ӧрес сьӧры потэм куд-ог дыръя потэ. Да, а уг яра, малы ке шуоно, сомында нимъёс. Вот, ну, потылэ мынам всё равно, мылкыдъёс ӧрзэ но ортчытэм потэ, он же луылэп адями. Кызьы шуом, шонер гинэ, шонер гинэ ветлод. Куд-ог дыръя палле но, буре но кошкод, озьы усьыны но шедиськод, но кулэ, усид ке, султы, курткиськы но азьлань мын. Быгатоно, мон луылэп адями, вал, луылэ, со тӥяськон дыръёс, пӧртэм, пӧртэм вакытъёс, соин ик, куке шуо, 50, 60 ар улӥськом, зыб-зыб, огмес огмы яратыса возиськом. Мар ке куд-ог дыръя уг оскиськы, улэп адямиос быгато меда озьы улыны. Ну, номыр пумит, конечно, уг малпаськы но, вот, юан сётӥсько, быгато меда, мынам куд-ог дыръя тӥяськылэм но потылэ. Тӥяськон дыръёс но луыло, конечно, кызьы. Усён дыръёс луылэ котькуд адямилэн, мон малпасько. Ну, мылкыд ӝутӥське, ку тонэ валало, нырысь ик кышноед, нылпиосыд, нылпиосы понна мон шумпотӥсько, нылпиосылэн нылпиосы визьмоесь будо, асьсэ кадесь. Вот тӥни со мылкыдэз ӝутэ улыны. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, Шекти Океч, туж бадӟым тау сыӵе тунсыко вераськон понна. Тау асьтэлы. Туннэ куное вал зарни киосын рос-прос удмурт воргорон Геннадий Сидоров. Нош выль улон сюресэн тодмато арня ортчыса. Ӟеч луэ.